Oke guys, jumpa kembali di channel ini. Kali ini kita akan membahas handle lagi dari merek ELT ya, Peak Performance Affordable Price. Nah, bentuknya seperti ini, door handle. Jadi ini untuk handle bagian dalam, bukan diperuntukkan untuk di luar, atau di luar juga bisa, di luar dan di dalam ini bisa, tapi lebih bagusnya kalau di luar kita pakai handle yang double ya, yang gagangnya panjang. Oke, langsung aja kita buka ya, kita dapat apa aja dalamnya. Oke, yang satu kita dapat sebuah lock case. Kita buka dulu ya. Hampir-hampir sama, kita dapat sebuah kunci, pastinya dapat 3 kunci seperti ini, dan juga rumah kunci. Kuncinya ada mereknya ya, pastinya ELT, satu garansi, dan ini dia bentuknya seperti ini, hampir sama semuanya. Yang paling anunya kita dapat sebuah handle-nya yang tertuliskan di sini ELT, dan semuanya modelnya model tanam. Kita dapat sebuah skrup, dan juga ini untuk di sini ya nanti ya, dan kuncinya. Oke guys, segitu dulu unboxing singkat dari produk handle ELT, dan sampai jumpa di video selanjutnya.